Motung. So we're still at the airport right now. That's Joe's right there and Rudy right there. And Barry the bird right there. We're boarding in 8 minutes. 8. Hello. Hello. Hi. Hi. Hi, Bat. Bye, Bat. See you. Bye, Bat. Bye, Bat. Kuht pac otun. Look. Pahspahs. Pahspahs. Lorry. Lorry. Exit here for gate C1 through C20. Never mind. Pa inge. Kuht oasr Kona, Jos ma pa family meeting. Mango ice cream. Huh? Mango ice cream. El ma manam. Susan, el ma manam, el ma manam. Na pa inge. Kuh nga kuh in, kuh pa inge. Tuh acn tok, efuh kom kuh in liye kom? Oh, ma. Na pa inge kuht muhta soano ride lasr uh. Ekran na tui. Eltahl arulacna ke liye. Eltahl pac. Amazing. Kuloh, kuloh ma luhlahp. Tenemo. Tenemo, pefun fem. Tenemo. Sainemo. Sainemo. Kuht oasr Texaco. Ac lamta ingacn. Lasr Texaco. Na, elos lahngan, lahngan. Kuht muhta ke sia. Pa ma tuhkuh eis kuhtuh. Kom wona, eh? Tong na ingena. Pahtuhluh ke muhta we. Muhta tari muhta. Coffee. Wait. Pat kuh muhta inge met ah. Ac pa mukwikwi. Tiac weluhl. Julie stayed at the house, but then they went to the other Airbnb that's past their house. How far is that from here? Hey, what's up? We're back. Hey, wait. So, yeah. Let's go on a tour. Right? Gas na. Dolly Parton. Meac momongyak kac? Kom kaingkihn. Kom kaingkihn, nga na ke kom na. Pacl ingacn tala 6. Kaki ingacn wiyucklac. Srallah tala 15. Kom kuh in sruhkwack kain se inge Kosrae. Srolwaclah na free. Tuh eltahl srolwaclah. Anyways, whatever. Pacl inge tala 5. Ai, Rose inge. Fashion. Well, Mila Paisan. Let fokfok lah ne. Pa inge mwe ten tuoki ah. Ma fahsr met. Pa inge lal, pa inge lal. Well, mus pac Josiah. Hey, ni na ma se lom. Fahsr nuh ke mas se. Hilo. Hilo. Pa, tuhkuh. Tuhkuh nina. Nga kuh in record. Kuloh. I made my own makeshift. Wow. 40. Adjustable two set, two-piece set. Oh, wow, here's it. Nga record. Sin kata. Kom pa liyelah met ah kuht moli na pwacye. Liyelah pwacye. Kuloh kuht na. Camera se inge arlac kamla oacna pa ma met. Oh, Miss Kiki, I think I have a story for somebody that you probably should hear about. Yes. Oh, really? Yes. 48. Our animal is the pig. Kal tahfonglac ma se kuht fohlohk. in utyak, mwet nga ulah ke liye kuhtuh. Nga, Kyle! Kuh pwacye. Heaven. Kuh kuht oruh fuhkah? Nga ma na phone sen. Okay. Hi, guys. Karihngihn mahtuh ma pa fahlacni. Kuht ac ahkkahlwemye. And Ndelulle. Last ride. Last ride. Little couple. Can I get one small spicy Coca? No more spicy. No more. No. Ma na kuht tiacna kang. I went drink my cake. Long cake is second sip. Kava suppose poke. Eh? Okay. Kava? Efuh? That's what it literally means, enlightened one. Okay? So they have realized that by their degrees of enlightenment, that when they give people the option to choose, that they absolve any and all liability that comes from the consequences of you making your own choice. So you can't blame the government. Yo, we want to try to blame the government, say, "Well, the government is doing this," or "I didn't have a choice." You do have a choice. You always have a choice. Like during the pandemic, y'all want to be like, "Well, I don't want to take that vaccine, but I don't have no choice 'cause I'ma lose my job or I can't go traveling or something." But guess what? You could have just chose not to take it and lost your job, not been able to travel. But at least you would have not taken the vaccine, which is what you really wanted to do, right? See, what they'll do is they make all the options so undesirable that you will rather do what you don't want to do instead of suffer the consequences of choosing to do what you want to do. And they're not necessarily consequences, it's just you don't want to do that. You're like, "Well, I guess I don't have no choice." And that's not true. You always have a choice. You know, they say, "Well, you know, we don't have no choice. They trying to poison our food." Hey, you have a choice. You don't have to eat that food. Bye, Luna. Bye, Kona. Bye. Bye bye. Tiac losin, tiac losin. Lah kuht in orwaclah na aulac. Ay, kuht ac som nuh ke gate 3. Ha! Why am I? Yeah, driver's license. This is Rudy. Check it out, Luna. Rudy, are you chilling? Ano stos ka, mtain pastor. Bawel. Not your phone, oh, yeah, that's ours. Hi. Bye, Kona. Bye, Kona. Ready, ready. Okay. Hi. Kom toma. Lala ahkolah. Ac kom ahkolah. You ready? where the current local time is 2:47. And once again, we request you please remain seated with your seatbelt securely fastened. Make sure to keep the aisle clear until we're safely parked. For office, the front traffic is on for Flight 1403, which takes us to Houston. This does my door closing announcement. This does my door closing announcement. After this announcement is made, the doors will close and it will not reopen. Please make your way to T15, T15 for an on-time departure. For after this message, the doors will close and it will not reopen. Ay, this. Ay. Lah muhta ke sie. Ua, ua baby. Ua, ua. Wait, ma tuh se lain. Abobo, abobo. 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 Ua, ua. Ua baby. Kilaki. Ua. Nane ke ma kin toothpick se. Ruti ma. Ruti ma. music, lean back, relax.